Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Azul, azul, azul. Am akken teẓram, akkagi, niqal, ẓram akk belli niqal kksen-iyi YouTube, uɣalen rran-iyi-t-id, yerna ils m'ont demandé excuses, qqaren belli après revérification, les vidéos-inek nufa belli nɣelḍ-ik, ssmaḥ kan i yelhan, ssmaḥ a YouTube. Ma yella akka i tgiḍ, txeddmeḍ ara zzkara am Facebook, ad k-d-iniɣ a YouTube, ssmaḥ. D ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Donc, Iqbayliyen, teẓram akk ass-agi, ass-agi, c'est la journée mondiale du drapeau amazigh, le 30 août. Le 30 août, yerna teẓram akk belli, ad wen-d-iniɣ yiwen n secret, annect-ilat. Anda i xeddmen les réunions et la présidence algérienne, aṭablu i sɛan deffir le président-nni i d-iheddren, ama d Tebboune, ama d Bouteflika, ama d ugaden iɛeddan akk. Ad wen-iniɣ, drapeau i yellan deffir-sen, deg uṭablu-nni d drapeau amaziɣ. Gi yella, gi tella Faḍma n Sumer, luk d Bubeɣla. Voilà, aṭablu-nni, acḥal ayagi tura i yettuɛelleq di la salle de réunion-nsen, ur faqen ara, ur ẓrin ara belli aṭablu-nni yesɛa drapeau imaziɣen. Mwah. Diɣen takit yella lqerḥ nniḍen, yiwet teqriḥt nniḍen. Ass-agi diɣen weltma-s n Kamira Nayt Sid, weltma-s n Ɛmer Kulumbu, tin umi qqaren Zina, d tamecṭuḥt, sirklin-asen axxam, wwin-asen-tt, wwin-asen weltma-sen tamecṭuḥt. Tura ur neẓri ara d acu-t, d acu bɣan wigi ara ttawin tiḥdayin. Ur neẓri ara anda bɣan ad ssiwḍen. Tura ay Iqbayliyen, ma yelha wannect-a, nekkin ur ttekkiɣ ara. Ma tɛemmdem i wannect-a, nekk ur ttɛemmideɣ ara. D ṣṣeḥ. Aql-i leḥḥuɣ i 64 sna, d amɣar, ilaq ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Neɣ ad ruḥeɣ ad ceɣleɣ d yiman-iw, ad ceɣleɣ d la tension-inu, ad ceɣleɣ d ṣṣeḥḥa-inu, ad ceɣleɣ d twacult-iw, d uxxam-iw, d ujardan-iw. Meɛna ur cukkteɣ ara ad yeǧǧ wul-iw. Ur cukkteɣ ara ad yeǧǧ wul-iw, axaṭer ma twalam tazemmurt neɣ ttejra, malgré l'âge i tesɛa, tettak-d toujours azemmur, ma d ttejra tettak-d iferrawen, ma d taneqqelt tettak-d lexrif, ma d tateffaḥt tettak-d tteffaḥ. Xas d tamɣart tesɛa 100 sna. Donc, nekkini bɣiɣ ad iliɣ am ttjur-agi. Toujours ad d-ttakeɣ lfakya, neɣ xersum d iferrawen, bac ad wen-d-rreɣ tili, ma yella yiṭij, neɣ ad teddarim ar ɣur-i ma yella ugeffur. Nekkini ur ḥebbseɣ ara alamma cudden-iyi taɣesmart. Ayen ssneɣ ad t-iniɣ i Iqbayliyen. Ayen ttjerrbeɣ ad sen-t-iniɣ i Iqbayliyen. Ayen ttwaliɣ ad t-walin akk Iqbayliyen. Ayen selleɣ ad sellen akk Iqbayliyen. Alufan ad iliɣ d afessas, ama deg imeẓẓuɣen-nwen, d afessas, ama d l'image ara d-fkeɣ i wallen-nwen. Ad iliɣ d afessas, ama d rregmat-iw, ama d aṭṭiḥ-iw, ama d asexṣer-inu, ama d leɛyaḍ-inu, ama d imeslayen-inu, ad ilin d ifessasen ar ɣur-wen, ar wulawen-nwen, xaṭer akken i wen-d-nniɣ nekkini, iles-iw akked wul-iw, 1 centimètre gar-asen. Nekkini mačči d Tebboune neɣ d Bouteflika. Iles-is d wul-is, c'est des milliers de kilomètres i yellan. Mačči akken ad d-yini i iḥuss wul-is. Mačči akken iḥuss wul-is ad d-yini yiles-is. Nekkini xaṭi. Donc, ay atmaten, teẓram diɣ la nouvelle nniḍen. Lḥecmat tameqqraḥant i Leɛmamra, d Cengriḥa, d Tebboune. Le mandat d'arrêt-nni n Ferḥat, Mass aselway, d'après lexbarat i d-yewwḍen ṣṣbeḥ-agi, ur t-qbilen ara. Ur teqbil ara la Fransa, la ugad yeskelfen s lecɣal-agi. C'est-à-dire au niveau international. Donc Ferḥat, ẓran-t le monde kamel, jujin-t d argaz yeṣfan, d argaz zeddigen, d argaz ur umisen ara ifassen-is idammen, d argaz yesɛan ul ḥnin, d argaz surtout iḥemmlen ala taqbaylit-is. Ala taqbaylit-is. Xas ikreh-ik ur k-d-iqqar ara. Xas ikreh iɛerbuben ur sen-t-iqqar ara. Xas ikreh l'État atan ur sen-t-yenni ara. Iqqar-asen-d kan les erreurs i xeddmen neɣ tixudas i xeddmen. Ferḥat d yiwen yettlin allen, yeddalayen aqbayli ma yenɣa-t usemmiḍ, yettekksen taduli i uqbayli ma yeṭṭes bac ad d-yaki. D wagi i d Ferḥat. Donc adabu-agi ur ẓriɣ ara d acu i yettnadi. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ tiḥdayin di tmurt taqbaylit mebla ma tɛeddaḍ ar lkumisarya n Mirabeau, puisque di Mirabeau i zedɣent, i tezdeɣ teqcict-nni tamezwarut. Mebla ma tɛeddaḍ ar la police. Ur ẓriɣ ara la police-agi ma yella sɛan nnif. La police n Mirabeau, la police Tizi Uzzu ma yella sɛan nnif neɣ ur sɛin ara, ma ad qeblen timsal am tigi. Xaṭer normalement rran-ken d tiqenṭyar, ur ken-ḥsiben ara. La mafia-agi n Sidi Mḥemmed i d-ittruḥun ttawin, ttakren, ttkidnapin tiḥdayin di tmurt taqbaylit bac ad sɛeddin i ccṛeɛ, ur nɣant ur ukirent. Ka sen-iniɣ, ma d irgazen i tellam, tesɛam idammen daxel lkuṛ-nwen, ruḥet ad d-tawim Cakib Xellil, ruḥet ad d-tawim Butefliqa ar tetta lḥebs, ruḥet ad tawim Tebbun, ruḥet ad tawim Cengriḥa, ruḥet ad tawim Xaled Neẓẓar, ruḥet ad terrem Tufiq, ad terrem, ad tekksem akk les généraux-agi. Ulac tamurt yesɛan les généraux ayen tesɛam kunwi. Ugad ixeddmen deux guerres, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ur sɛin ara les généraux. Kunwi jamais txedmem lgirra, jamais tesṭerḍqem tamegḥelt. Kada wa kada les généraux. Ur tettneḥcamem, ur tsetḥim, yerna la leqraya, la nnif, la lḥerma. Ḥaca takerḍa. Ǧǧet l'armée algérienne tranquille. Ruḥet à la vieille carcasse. Ruḥet ad teṭṭfem la retraite. Aneggaru deg-wen mazal-as nnefs u virage ad yemmet. Ad tminɣam dinna, ad tneqqem Iqbayliyen, ad tesnulfuyem leɛǧeb au lieu ad teǧǧem amkan i les jeunes. Ad tavansi tmurt. Kunwi ad tezzim. Ad temḥum Iqbayliyen, ma tekksem drapeau Imaziɣen, ad tawim tiḥdayin kabyles ar lḥebs, ad tawim les jeunes ar lḥebs. D acu wen-ixdem Lxuḍer agrawliw? D acu wen-ixdem Lwennas Ḥemzi? D acu wen-ixdem Buɛziz? D acu wen-xedmen akk wigi yettɛeggiḍen nekni d Iqbayliyen? Heddren nekni d Iqbayliyen, ur heddren ara fell-awen. Awen-qqaren basta. D acu i wen-texdem tzemmurt? D acu i wen-texdem la faune et la flore? D acu i wen-ixdem leḥcic? D acu i wen-ixdem uɣersiw? Tmurt taqbaylit. Armi tettmekkinem la poudre ad tesserɣayem. D acu i wen-ixdem Ferḥat armi s-txedmem mandat d'arrêt international? D acu i wen-ixdem? Ur yesɛi kra n sslaḥ, ur yesɛi kra n ssifat, ur yesɛi kra n ipistuliyen, ur yesɛi isurdiyen meskin, Sliman Buḥafs. Imi d-truḥem ad tkidnapim, ad tawim. Wagi d les projets-nwen. D wagi d les projets-inek a Tebboune. Acu ur nvuṭ ara fell-ak ihi? Nesɛa lḥeqq ma ur nvuṭ ara fell-ak, parce que tu as ramené un projet n leḥbus n warrac, un projet détruire l'Algérie. D wagi d apruji-inek. Un projet de zéro kabyle. Wagi d apruji-inek a Si Tebboune. Ur ad tewḍeḍ ad terẓeḍ aqerruy-ik. Ad truḥ ad tɣelqeḍ akk leǧwameɛ-nni i ɣ-yewwin ar yir abrid. Ad txedmeḍ luzinat i les jeunes. Ad nebdu kan tcewwḍeḍ-ten, tesserɣeḍ-ten. Chômage, lxedma ulac, lmizirya, takerḍa, lxeddiɛa. Wagi d apruji-inek ilaq ad t-tekkseḍ. Ǧaɛleɣ truḥeḍ-d ad txedmeḍ reboisement, ad txedmeḍ luzinat. Acu ur nvuṭ ara fell-ak? Acu i yugi-k akk cceɛb? Parce que ziɣ ssnen-k d acu-k. Ssnen-ken akk. Ya Cengriḥa d terbaɛt-is. Tout le monde vous connaît finalement. Ils savent que toute l'Algérie savent que vous êtes de la mafia. Vous n'êtes pas là pour construire l'Algérie. Enfin, moi, je m'en fiche de votre Algérie. Moi, ce qui me concerne, c'est ma Kabylie. Vous avez fait du mal à ma Kabylie. Tqerḥem-aɣ ul-nneɣ, tcewwḍem-aɣ tilawin-nneɣ. 215 morts, acḥal yerɣan, acḥal n wid tenɣam ara tneqqem. Ma d ajurnalist aqbayli tenɣam-t, ma d achanteur d aqbayli tenɣam-t. Wa d-iniɣ yiwet lḥaǧa entre parenthèses, a Ferḥat, ḥader iman-ik. Ad sen-iniɣ akk i warrac n MAK l'encadrement. Ken-ihdu Rebbi, la sécurité n MAK, la sécurité n Ferḥat, ḥadret, xaṭer ils vont passer à une autre étape. Mu tečča ara tagi lmunda, ad ceggɛen iderwiḍen-nni-nsen akken i s-xedmen i Sliman Buḥafs-agi. Donc ḥadret-tt, ɛasset-tt, neɣ ur ẓriɣ ara, demandez de l'aide à la police, ad ɛassen fell-as. Neɣ ketbet i la préfecture anda yettɛici, comme quoi ma yella wacu t-yuɣen d l'Algérie i t-yenɣan. C'est le gouvernement algérien. Wagi bezzaf-asen. Ad tesḥaḥayem ugad ixeddmen Facebook. Ruḥ ad tesḥaḥim les journalistes-nni-nwen ikeddaben. Ruḥ ad tesḥaḥim tilivizyuwat-nwen lɛar. Ur nemɛin. Jamais fkant-d une information ṣṣeḥḥa. Ruḥ ad tesḥaḥim wigi ineqqen, wigi ixeddmen times. On veut une enquête pour le feu de la Kabylie. On veut une enquête pour les 215 morts et plusieurs brûlés. On veut une enquête même pour les militaires, les militaires qui ont été brûlés en Kabylie. On veut une enquête. Une enquête véridique pour ceux qui ont ramené Djamel ad t-nɣen di Larebɛa. On veut une enquête véridique. Mačči d ttkeɛrir, les vidéos llant. Mačči d arrac-nneɣ ad tettkellixem s 100 melyun, neɣ ad sen-txeddmem trisiti. Neɣ ad teskerhem lḥayat-nsen deg acu txeddmem tura? Ahan tewwim-ten akk ɣer lḥebs, et après? De toute façon, yettuɣal d aɛrab, yekcem d aqbayli, ad d-iffeɣ d aqbayli. Xas tfurṣim-t ad iskiddeb. Donc, tanemmirt-nwen a wid i d-ismeḥsisen, tanemmirt akk i Iqbayliyen. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Adabu amesbaṭli, il est prêt à faire tout. Ur ɣ-iǧǧa ara ad nennefs depuis 62. Ur ɣ-iǧǧa ara ad nexdem tamurt taqbaylit. Kra uqbayli ad d-irfden aqerruy-is, ad s-t-igzem. Chaque 4 snin, chaque 3 snin ad d-snulfun ibaqiqen pour détourner l'opinion publique. Kul ssmana acu lxerǧ ara d-ffɣen. Tura Allah ibarek, snulfan-d akidnapi n teḥdayin daxel n yexxamen. Ma tɛemdem a Leqbayel, ṣafi tettekkam. Ma tɛemdem, ṣafi tettekkam. Taddart taqbaylit n tlifi-ines d abernus, lḥerma-ines d tameṭṭut, tirrugza-ines d win ara d-ikkren ad iqerreɛ tamurt-is, taddart-is, axxam-is, yessi-s. Mačči d win ara yettaḍsan, neɣ win ara yeddarayen, neɣ win ara yettfaren deffir uxxam, neɣ win ara d-yettfilmin. Aṭas i walaɣ, ama di lebḥer, ama i temda, ad walin abɛaḍ. Ad s temda, ad t-id-sfilmin. Ḍegger apurṭabl, ruḥ sellek-it-id. Mačči akken tellam ad tettfilmim. Ma tellam i 10, ad ifilmi kan yiwen. Wa ɣ-d-yawi l'information, c'est toujours bon, surtout i teqriḥin. Wet amek ara tselkem. Ma yella win ur nesɛi ara tazmert gar-awen, ur nessin ara ad iɛum, ma yella d abɛaḍ i yečča lebḥer, fket-as apurṭabl ad d-ifilmi, truḥem kunwi ma tessnem ad tɛumem ad t-id-tselkem. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère d ayen yelhan i d-neqqar. Vive drapeau amaziɣ, drapeau kabyle. Ass-a, azekka, nekni d Iqbayliyen, mačči d Iɛerbuben. Impossible ad iliɣ d Aɛrab. Impossible. S ddreɛ neɣ s la volonté-inu, impossible. Impossible, d Aqbayli, ferḥeɣ s laṣel-iw, u ttaḍsaɣ s laṣel-iw. Wa ḥezneɣ mi ara wteɣ ɣer lǧib ad ddmeɣ l'extrait de naissance s taɛrabt. Dinna ɣlin-iyi-d imeṭṭawen. Mi ara waliɣ drapeau-agi, ferḥeɣ. Mi ara waliɣ drapeau-agi, ferḥeɣ. D ayla-w, d yemma, d baba, d lejdud-iw. D taqbaylit-iw, d akal-iw. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu.